Baksa, tola baksa. Oi, jotono phalai de. Omo barong kurung lali ang ka sanse. Oi, phalai joto phalai de. Omo na yar kurung lali ang. Te serial number 33, 21 33 ni booth office khulok rwnai, chini TTAADC ni candidate chini sir CK Jamatia, pita rasawi tini ni booth office no khulok rwnai. Tagra sidi, sorry. Ini tabok chini candidate, 21 Maharani Chelagang ni candidate chini sir CK Jamatia, tini pita rawi, tini ni booth office no khulogwi rwnai. Joto phaibai di, pita somon logo logo chwng yapha khorok lainai. Sir pita rawi, please. Doroni khoroksa. Doro. Oro boni logo rwnai. Chwng joto thansa, thansa ni office chwng tabok khulogwi rwnai. Belai belai hambai. Joto phaidi, bwskango. Phaidi joto hambai bai de. Sakno. Joto phaidi, chini oro ni Lok Sabha soba bo kuar tong bono chwng sano, sak siniya koba sinire robai sinai. Atok sano di. Joto sir bai chubaina phailai de. Joto sir bai chubaina phaidi, sini lai phaidi. Sir bai chubaina phaidi, sini phaidi, joto no phaidi. Tongra di. Na phaidi, chubaina phaidi. Side bai phaidi, please. Robai khe one by one, yes, side o phaidi. Phaidi, khoroksa khoroksa khe, one by one. Phaidi, phai, joto phaidi, joto phaidi, joto phaidi. Phailai di ya. Khoroksa, joto phaidi, ang de, joto no dile bol kaisa, joto bai bol bol lai di. Amo hai sini, sir no kaisa, joto bai tino ba. Joto phaidi, khoroksa khoroksa, one by one. Joto phaidi, joto phaidi, joto phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Phaidi, joto no baire o tongnai. Jara tamo tongnai rokno koijai, chini Tipra Mothani ward clear, chini candidate sok phaijai, 21 Maharani Chelagang ni, rajni rokno chubaina phaini bagwi. Ang masa khe khe kha de nang ni bro. Phaidi, joto phaidi, chwrai khna joto. Joto sir bai chubaina phailai de. Joto sir bai chubaina phaidi, sini lai phaidi. Sir bai chubaina phaidi, sini phaidi, joto no phaidi. Tongra di. Na phaidi, chubaina phaidi. Chini, aroni ba party office cum booth office chwng tini khulok laikha. Aroni joto warriors takhuk bukhuk rok ano majak khaikha. Chwng joto chini je objective chwng je naimani, ono chwng alochona khlaikha. Jotono orono khapang khajak khlai kok rwlaikha, kha tongkha, swmai tangkha je bwskangni election o chwng jotono thansa khlaiwi Maharajani je candidate Tipra Motha party no vote rwwi kwplai khlainai. Tipra Motha long live! Chwng saimankha miya chini borom gwnang Rathindra Debbarmani bumung twiwi, Rathindra Jamatia no twiwi. Abono twi tamo sanai, tabuk tamo bomo hai? Tabuk chini oro riwa media person jotono hambai. Chini oro Lalgiri 2133 polling center ni tabuk chwng Lalgiri joto phai sok phaijak, joto kha phulaijak. Chini bwskango jotono chini Tipra Motha, chini Bubagrano chongwi rohorjak sir, chini sir CK Jamatia no chwng jotono vote bai, vote kwbang bai pass khlaiwi rohorlainai hwnwi chwng tino jotono gosewi nalaikha. Bwskango chwng vote kwbang bai chwng pass kwbang khlai lainai. Tei chini oroni o CPM, Congress, BJP tei independence bachanai rokno chwng oroni chini 21 barani Chelagangni no chwng jotono baksa khani chwng phirok rwui rohornai. Chini Tipra Mothano chwng baksa full khainai, chwng kwbang vote bai margin bai chwng pass khainai. Miya o je chwng nukmani social media o Rathindra Jamatia nono chwng nango hwnwi je nugwi tongmani, amo bwswk jora tei tamoni bagwi kok kasai tongkha, amo kisa srai srai khe rwdi chwng. Bo wngkha, bo agini simi bo orono tang phaikha, 2023 ni simi bo oroni o phaiwi, 2021 theke Sindukuna cheng thangmani pore bo orono tang phaikha. Tangmani karon wngkha bo hai hwnmale bo bwrwi kwrwi rokno bo chuba phaikha no, hinkhe boni karonwi tak bwrwi rok borokno bo khasajak laha. Khasajakmani karonwi borok sabani si omo kuno chini bubagra chongwi rohormani chini Sir CK Jamatia no kuno Tipra Motha vote rwya hwnmani kok ya. Bo borok kisa bwkha borokni muchungmano borok samani kok si. Bo jotono lukurokno koinai chini media ni bisingtwi nirok kuno kha ta bai di. Tabuk a je kha koijak rok khe, tabuk oro je Maharaja ni je candidate no, borok no, borok bai baksa no tongsinai, borok bai no tongkha, tai alada, amhai kha koijak tore tongkho. Kha koijak to kwrwi kha oro, chwng jotono phaijak, jotono tongjak kha. Khe tei bo koinai, chini Sir Rathindra no bo koinai, bo bo chini Sir CK bai baksa phaiwi, chini oro jotono field o age je tangmani hai kheno phaiwi, tang tongphai di hwnwi, media ni bisingtwi chwng kok.